teman-teman, ketemu lagi sama Bara. Bara mau buka nomor namanya Songgoku. Dan jangan lupa subscribe dan komen. Dan kita mau ambil nomor. Oke. Satu. Mana? 2, 3 ini. Tedeng. Ini ada ininya. Oh, itu siapa namanya ya? Son Goku Super Jet. Super Saiyan. Sama Son Gokunya ada 3. Iya, kan tuh banyak itu. Oke. Ini kakinya teman-teman. Coba dikeluarin dulu kakinya. Bentar. Wow, masih dalam plastik. Coba Bara buka dulu plastiknya. Di sini. Iya. Wah. Coba kasih lihat di sini Bara. Iya. Teng dedeng. Ini. Kita mau ambil kepalanya. Oh, ada lagi kepalanya ya. Hehehe. Kepalanya aku mau pegang kepalanya karena tajam. Coba lihat, kasih lihat teman-teman. Ini susah nih. Tajam. Wow, kepalanya. Coba dipasang Bara sama badannya. Gimana caranya? Jadikan satu. Teteret. Wow. Jatuh. Ya hasilnya teman. Wow, keren ya. Bagus banget nih. Udah dulu ya teman-teman. Jangan lupa subscribe dan komen. Teman-teman. Sampai ketemu lagi.